Enogie, the day when I put up write up, say, make Lady Monica no carry juju. Make she no carry juju come dey swear for innocent. As far as say no be her husband family, no be dey ask her for juju, no be her husband family dey accuse her. She don't need to explain to anybody because no be dem put am for house. You get my WhatsApp number, you no call me. You come enter live video. That day now you wear black cloth. You come dey insult me. Or rather, you come dey insult my enemy. I greet all of una, una share. That's why I wan use English. Make everybody hear wetin I dey talk. You come dey insult me, Enogie. Inside your insult, that same day, that same day, I no call you to apologize to you because me dey hear now say you talk am for live video yesterday, because yesterday I host for my house. So there was a lot of cooking I did and a lot of people were in my house because I host. So I no see the video. Then when I take relax, lie down, na dem take cut that part come for me. Say you say, after I do that thing, I come beg you. Me, I no dey do gaya mwebo, digele do beg you, where I kwebo. Every time I hear tell so me then I say I be traditional ruler pikin. I no need to dey use ebo take dey fufunu. You see, after I write and finish, I come beg you. You are going to go on live video and rephrase that thing because after I write that thing, after you don go insult me, Canada time, 3:24 a.m. Canada time. That day, abi 6:22 p.m. Una text me. You say, "Mama na mama, I am angry with you. I no sabi pretend." I come send you voice record. I come talk say, "You no need to be angry with me." And that voice record, I know say I talk plenty thing for there. In a way, in a way, èmi ní gbẹ́n, ma regret èmi ní gbẹ́n. I no call you to apologize to you. I wan clear the air because if I decide not to sort you give me that, that no mean say I dey fear, that no mean say I dey fear saga. You know my condition. But e be like say you want make I come dey come out every day for live to come dey talk talk. But man, you know what game where ya do ala do awe the awe saga. Which of which you know say no be this time at all I take kneel down. Now, now, you dey live video, you say me come beg you. Say man, I come call you, come beg you. You see me? I dey play yesterday night. I say, I be I no go go on. Why una be say if una come sit down for live, I want to tell you live video, ne, they don carry camera face body. E come be like say another spirit to come dey use person. E come be like say another thing wey never even dey exist. Na people come dey even dey talk for the live video. Even when you came out after that write up, come dey insult me. You get my WhatsApp number, my we gui. You no even call me to even have a man, man write up wey you go there. Make I tell you say platform you went go and ma gbe ni won pa bai. So wa take care of area. Apart from Lady Precious, make we come come on that come dey type type. You know you reply dey anywhere. O ma gbe won mo UI. Ọkọ we can you can gwa the friendship okay and then Isaga na you no time egbe ave bi you we be here. Isaga na since May. Ige in a way for peace to reign. E do ya we public apology video. E public apology. A voice record you need send. Ewe, it's okay. Ewe, it's okay. E ti call iwe. Do I we eke we gi call iwe we eke na do I apologize. I person in man like no man amo oge ba wan. Because see now, wetin you want make it happen, na dey happen so. When you call me or you, and remember many times you call me about say, "Mama na mama, if na because of the quarrel you and your wife quarrel, I make I no wan come marriage." In a way, no. At a point, egbe mate sa se sikije me. In a way, tamawe. In a way, I no fit come something there. In a way, yen ru wo wa. Iya, iya, gbegegege the party. Then you are still stressing on, I know I must call your party if I not call you because of wetin latest update. So in a way, no dey in the latest update talk. Latest update, e stop when any party, the only J party. In a way, see the level wey they play. Because say, ah, no problem. I say, but I have support. Ekhue ni me no. We dey support uwa, na we ta na we. Because the reason why you can't talk am, you believe this? Or people, somebody will come push me, I can't go talk and come and say, e dey 500,000 in Enogie. Also not to put to Thailand. And of which you know say a latest update time where e ga support uwa in your saga, in your year 1 month saga. And at that saga now you draw so, because that is what you want. You really want latest update to saga me when you know say me no need this saga at this point of my life. So they was here. Me, I go, I no dey quit dey insult person. Na so I your be. Do what we live video now. What your bomb men sigba 20 in a sense. Which is very bad. Osadia, try make you stop am. Una onu pass a message to one. Egi garo your one because you don't know whether that person see know you, whether you see know that person. Forget say Agboyare social media. Social media na fake age man ibudo ata. I know say that the latest they talk say I reach to born you. I not reach to born you. Age me, I'm just 39. Me fe age me re. I no dey cut join my age, I no dey cut comot. But wetin you do yesterday, me, I know wetin you do yesterday. Because when they saga no wa kiana nia, okay, mama na mama, I drop her, no you ya you later. Or you do that thing, no ta, so that the latest update make a nagi the saga, man. That is why you said what you said. Because you want draw saga to me by all means. By all means. Can you find my I'm coming. I'm coming. You want draw saga to me by all means. Oya we ya ti minuta. You go no. I don't give money to tie. Why una dey use say dey kan one? Why una dey use say dey kan one? Na make we say, I we say 1 million no one, na Demila no one, Eva ma. And latest update, I do apologize for that thing when I do say I write am for Enogie platform. But this man, now it's just 6:30 a.m. People don cut latest. They don cut the video to me say they insult me. I can't go on live video now say I want to reply, I want to insult am. No. But it's there now. I put my picture and they insult me. Which you know say he use the mouth to talk am. I no borrow money from latest updates. A life in I don't want avoid any. Enogie, you know wetin dey. Say I don't need it at this point of my life. Uma be mudia where I'm a February, I'm a March. Do can do tie where man give me money, you know do tie. Which you know say me live to come and say it. A latest update time when you can support your answer guy, then you now come and say, we give a tie for no like baby, I tell latest update. That woman, that means you were when so that the latest update not really not get to saga. Una le gbesi wa nyanya. Ma eyin we ni eta ma we latest update. That man manare, that we, o manare, or 500,000 me. You just like you are just dragging saga to me. Enogie, man like egbe character na, eh. I don't like it. If I no wan come out on live video, come dey talk, that no mean say I no get plenty things to talk. I have plenty things. But I choose to keep mute. Una go for respect my quietness at this point of time in my life. Abi wetin una go gain if una hear say man, I enemy no well or I enemy. You insulted me. A lot of people call that video to me say again they don't get rubbish well. You insulted me on that video. Go watch am. Oh, I know you humiliate you well. Ah, man, mama. Ah, you know why una. You take what respect you well. Ah, no, no, no. Me you say. Ah, why you insulted me. Go and watch it. They want to get balok, you want to respect it, you respect the family, okay? I will come and call it later on that your video where you tell yourself because the last time I checked, a platform you were going and you going whereby. Ọmọ ya na gbin gbin na normal one o. Na me write wetin I write. You insulted me. If I wan come out come reply you and Yemi, I for come my own live video come reply una, but I don't need it. On a stage in normal self a life, there are some certain things you ignore. And I ignore. But you were feeling that because you already lad and then I gbẹ mama na married do talk, una lad and when you already know say you want use am take drag saga to me. I will very, oh my brother. He might not love you away because I don't need it. Oh, you need apologize in my work and where ba. Oh, we video ni you ni ya analyze a video wa. Ọkpa ina we nwe be ọkpa ina we wi moto. Of which this morning we can when you forward the egg one where the video ni mama na mama o. Oh, eyin na awa na we ni forgive yen thirty forgive. Oh, we can we o salo boa. One already know the man insulting me, yeah. But one if you wear black, you insulted me till now. You never apologize. You did not. You did not. Ọvbokhan wẹ ye send ẹgiẹ ọmwa vbe owiẹ na, video ni na mu mask ya o, ni na drive wẹ, ọna nene video ne mama na ma na wẹ ni forgive ya. Is your wife God? If Osanobua nọ rẹ kete, or if, and to even to start, am I the only one? Ọmwa ne uwa tie ọse uwa na, ne irẹn ta vbe egbe uwa vbe ẹghẹ ne ẹzẹ uwa na sunu, e worse pass the one wey me talk. Ya ta, this early morning, ọmwa vbe forward we nọ, ọvbokhan wẹ gbẹn, where your wife say, "I cannot forgive her because of a video ni me analyze." Okay, the question now I want to ask now. Your wife still get am for mind say, your una marriage wey una analyze, when ya guan veva, ye ma like her. Why did you accept a gift from me? Because when he me, me na mo wo ma, okwan wa ni wa mo 20 billion mu me, I will never accept. Because e mo we, e gwa pretend. O si e mo ma ekpe be ko me keri eyin. Why? Because I believe where now after una traditional marriage, and that same traditional marriage, I did souvenir for you people. You posted it on your wall. A wall where make sure ya dey. Ima post a wall, man. Because I say ya now I post. I know people that come to me on daily basis on WhatsApp. He wear phone, he post a receipt here social media because it's not for social media eye. As far as he ain't update it, anyway, mama na mama, we are supporting no get ya saga we. And you don't mukpa mu when again we man mama money the saga na I na at all, my the draw again. This thing can cause another thing to this woman. You will have just rest. You will have rest. We give a time, una igbe ya asu any latest update we we. That mama na manare. What point were you trying to make? That one na manare. Wa beg no say manare. That one manare. You were. If do man no know there no. I'm just telling you. If you don't know what you do, I just dey tell you. No insult anybody for my platform. I don't need it. Because for you to come out yesterday, they say it's here where we can where you write up in the platform. When you know by yourself, say I not call you, but this morning tell us the time never we are now way me me you write up in there, me na ya achi where we can. Why? Why una dey like to dey use like to dey blog? Ima like egbe character now. That's why I decided to stay away from all bloggers and be on my own. That is why I decided to be on my own. Ekie, is my Ghana is you. I don't need it. Enoge, you know. It's now. You know I don't need it. If your wife can still this morning go send a video when I tell analyze una quarrel. Yeah, woman, or no pa, or when I beg it. If your wife can say, "I can never forgive mama na mama," no, ya analyze if you do my word for me. They will not give river. Oh, can wait 700 yaro, we are not blocking me. Did I come out on social media to say it? No. You think I'm a fool for not coming out? No, I'm not. Sometimes you let peace reign. Not because I am stupid. Not because I don't know what to do. There comes in somebody's life, there are some certain things who when we man need there. A lot of people were waiting for me, I not get to do saga. You know, we man need there. Enogie. Oh, say you dey feel now say, you dey feel now say, oh, mama na mama. When every no, okay, Eddie Murphy ya press over where we want to saga me. We last 2 weeks, even man. Just because of ordinary message when I write. And then not for no work and well. You know, like, where are they? Where no get me, give me, oh. Where no I got no I got one. That was your reply. Ima yeve mo, we na yeve, we na yeve yo bog we na we. Emi ni gwa lo ni gbe no. Ina ewe. But yo, can we be ye mighty saga? No na mo matter na get joyous. Ona mu get joyous. Joyous na saga. No can na kodoni a show. Nene mi wu ni Almighty say no ya keke. When you are angry, I'm using this message to pass to a lot of people. Una iwu wa wa ka gwine, uma forgive one ni, oyero we, ko one na gbe mi lado janu emu. Omo na mu anything we ye mi nanu, don't accept it. As far you still get that person for mine. As far as you see the verse for that person, not carry. Emma, how can your wife see they say, see wetin man and man talk when me and my husband quarrel, I cannot forgive her. She not be God now. Eh, God. No be only me wan analyze una quarrel video. Go TikTok. Even Rita analyze it even worse than me. Abi you no see how Lady Monica dey play am yesterday? Wey dey tell you say you dey greedy. Na so your wife dey laugh. In my own, you dey say, "I no fit forgive mama, na mama." The way a lot of people analyze una quarrel. Why e come be say na my own your wife come put for heart, come dey use am dey take dey kpokpo me say he no go fit forgive me? Eh? Why? Emma, eh? Even na wa own wa own, na Emma. Emma. But Osalobua, no jagbon, no je imi, or himaya fe fe fe. Agbon ya ga lo ye ne, unwi maya fe fe ri agosa. That is it. Hello? I dey. Well, when you last speaker, any me ye, they listen to me. When I say nothing well, because you matter any year we go to, and you might be tired because of the way maybe I wear. Oh, as far as we no get where a latest update is China where you have those saga. You know I don't even need that saga at this time. Why am I? Una, ah, man. Imagine to have send anything to anybody. Or send the age of my baba na baba na where ye mo. Imagine you know how we as far as we land and ready. As far as we have mati we or ma send the egg we mo we. Anybody not send the or not do tama we. That is a lie. When you can't believe all those things. If you know you where you like Adam your mama na mama. Ima oni hey. Ima oni mare we gui wagbona because you don't get anywhere. You not be person we like problem. You what you were if not yet ye we ya offend me itore. But you want take care because where now you be my party, you be my friend. Imagine to catch a bomb and sink it. God forbid, let your balloon that video. Now you don't insult me. Mama na nwa. Any me ye ya mu nwa. Igwa deceive gbere. Imagine to you down your rent of your name. Mama Fia, they hear you. If you not see it now, do. If you not see it now, go and radio is that way. It was him. Or no ru you in you, or no way whatsoever that might have happened. No, for that part, you were very wrong. Because we were rolling men with video. Adam, Adam, we do spend them money where you forgive any. Now we are very well. But matter that apology for all the insult in Ugbenya rent tomorrow. But me came out to tell that, okay. Mudiania. Do you get me a video when they go video ni unu de. Mudia, Mudia ne. Ya go video ni unu de. We are to large and we na do agwa. Odo you na metu we mu ebo eni. My brother, forget wa mo wa ma mo wa. E no get, you know say I don't need, you know say I don't need this, I don't need this saga right now. You know. So not to say I dey mo anybody, I don't dey mo anybody. The saga tama me tama when. But you know I don't need it right now. You know. Adam, Adam, yo. Ye woman need it right now. Dey February we ya we we utana we ya teno tana masaga. Mi la jana I got life do or eva me we hania. But no be now. You know. Yeah, but I don't need it. Me ni Adam yo. Oya we ama maso ma wa gbon. Omo ma no tie bo no My condition is They will make me be in our life. That is just the simple truth. Damn yo man. When you were wrong now, you owe nobody any explanation on how you use your money. Uwe ri go ni ri ni bi appreciate you. Ti do appreciate you. Ma do ta we ti ya mo e gboto. Okay, e no get me are no water. Again, we ya ne me man na you no wan come my marriage now because of little update say if you come. Wetin I tell you, I say no, not being right. Okay, okay. Again, now we go now we. We have a ten. We go need anywhere now. La, imagine they show me. Una wa ri ekmo me now. Una body ekmo me. La, ya suru you go now. Did I tell you or not? Apart from, okay, let me tell you something. Apart from latest update, you know I have family. Oh my God. Because man no go forget I want talk. Oh, okay, apart from latest update, where you take butter very well with the 500,000. I have my father. I have 26 children, stepchildren. Wey be say a boy tomorrow na you don't know do ane yo bore ne yo bore. No way you tell me where time I mean you know people don't time my WhatsApp come beg me for money. But there are some apart from latest, I know it can wait not so animal. Apart from where latest update all the saga me since. Ano, lemon. The way you take treat that girl as your goddaughter, let me tell you something. Awa mo ebo gboma, mo na gboma, ona kagbe. Ona no ya na many ma like eh. Omo ba ki ka say. Okay. Mama na mama. Imana we. You are my blood sister. You are my sister. Imana we ma, imana we ma ko. But ima wa o ha gwi. That is why I'm here. As far as you have come out the first time to say, ah, Jennifer Collins, she say, make una rest for the money una give this Enogie now. Who no rest for the money? You hear say I come out come talk about money. Na my bed I do dey cut Enogie video to me say e go dey talk say I give am money. Why you come comment this kind thing for here? Abeg, I too like you no come dey comment something like this. Adam, yo, listen. As far you have apologized to my wife, I don't have any problem with you. Even issue with you, eh? Egbenu we do atana na ima o no do see problem o do we drag issue. Enogie, me ask you short say, if no wan send give me baba na baba na no we send give one. Oh, na your wife with your wife phone number. Hey, you got that area. With your wife and your wife phone number. Or send the egg your one. Or when na this one una say make I forgive. Uh-uh. You know where that na today. I say na today, today, with the time and everything your wife take send down. Mama na mama. Omo Edo wa ye na dey gbe ya blog eh. Or you dey gbe blog eh. Your wife come from there share am to who share am. I no wan mention the poor woman name. Adam yo. Adam yo. Ah, oh. Etu weta ba. Adam yo ni etu weta ba we we mani the saga. But why your wife go still dey talk say I no forgive, I no forgive? Now let me one now analyze una marriage. Do you know if it is real? Owoke must send the egg where? Why they do like this? You no dey understand me, Enogie o. A very close friend of one of the Germany with who have a can send the egg again now. Or send the egg. Okay, you can. Why is it prove here? Yes. Yes, with your wife right up. Now this one they say make I for forgive. Never. This woman finish me oh for this video. Make I forward that to you. Why is this woman like the with no bomb and no problem? Yes. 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 I no talk am for live video now. I no talk am for live video. No, I no wan draw saga to the woman. You no get my continue my program. Thank you. But a video no na je black, no na je black. Uro yẹn. Wetin mo do uro yẹn for any gbe platform yẹn. Sorry, sorry, man, sorry. Not a bono egui. But I was really angry. But as far you have come out to say sorry to me, ma we we me shu. Ima we unu wa wo ha me ha me shu. Me, me cannot wait me. As far you have apologized to her, sorry, or we are wearing me. So anybody now send the egg, or one yogi gwale problem with the issue, or one yogi gwale me. That is the truth. So as far we are still one like the and who wa, we have children with me. Yeah, oh. Wahala. So, any ye video now do ya ta. When they no get say na so after I do that up, I come call am for back. Come dey apologize. Egbe very oma soon. No, I did not do that. I did a public apology. The reason why I did a public apology, I make sure Precious Meg name because they insulted her in the comment section. My Precious Meg, my Meg Bezo. I don't know her for, oh, I think since 2009. Now I still know her. She never offend me one day, and I believe say me never see offend her. That's why I brought out that post. Not because say the post I not stand by it. I still stand by my word. She not do anybody. She not do anybody explanation. Okay. Only na bolo for our. A video they no get na ye black on attack me. On insult in a video ni kaka bo. No be small insult. Ogbe bo nya a video ni. Even na ye go your way. Even plus that insult. Ina ye apology video. Ina way yes. I did apology video to the wife because the wife keep saying anytime, you forgive you, analysis in you, you other thing na agree. A two video, work by that drive, motor by that bed. So you forgive you. That's why I apologize to her again for public. Okay, for public, because I want better than equality. As far as she say I analyze her matter, I no analyze am well. I not do, I not apologize. I'm not by nobody too small for me to apologize. It is comedy. But waking up this morning, me hear you will be na me na beg, well, we kind of be way. I can never forgive this woman. Look at the video she did because another blogger na egbe mue. Ina we Salobua. Salobua no wa rekete ni ma wa tuti every day. Ma ye be offended, ma ye be tell Baba forgive, or ye be forgive. Why person go keep saying, "I can't forgive, I can't forgive, I can't forgive"? Ẹ ti máa ra pa, ẹ ti máa gbé gbọmọ wá, ẹ ti máa mú ní gbé ọ̀bọ. You can't forgive, you can't forgive. I gave you a gift, you collected it. You are not supposed. Since you still get me for mind. Emma, when he meje, I will let go. Maybe what apology video ni, I make sure a lot of bloggers name. Even the same latest update, ni even time where we latest update my way, I forgive. Although well, those who are rovio again, we beg any. Upon yet you have why now explain my way. We any yag ni egwi o. But we lad after the apology, now even to saga, or from there to who send me a video again this morning, wey latest update or raise a saga, or yeah, me with video now, we no give what draw saga ni gun. Because as far as that man can't tie anywhere, he has saga, and you by yourself know say this point in time in my life, I don't need it. I don't need it. Yes, saga dey sweet for people wey go listen because egbe woje. Me ma de ko dukunre. Ijo bi which is an aged woman of 69 years. You think where at my picture dey fly you to but she no dey see am. She's not happy with me. No be this time at all. No be this time. My sister, she's RON, registered nurse in America for there. As friends dey escort her to her, you think she'll be happy to me? My elder brother, is 50 years. You think he will be happy that my picture is all over the place? Or my papa first son wey be my father now, and my father 20 something children. You think they will be happy? My papa agree with me, all my papa children of all dey in good time. They'll call the year and say, "Why you 500 dollar munere? You know why I 500 munere?" You think they will be happy with me? No, they will not. But na my money, oh. Na my money. So now me say they'll come, they say because they're not happy with me, they'll come fight me. But I beg, Enogie, but so what? Total live video. Owó náà wẹ̀ live video for the gbé yàrá rẹ̀. Because when you are going not there, èdè màmá náà máa tí ewé bí yékè do apologize ma wẹ́. It's a very wrong statement. Very wrong. Láwòwò. Because latest update èyí tá náà wẹ́ èyí gbè nígbẹ́ fún náà yàrá tí wẹ̀ náà yàrá apologize bí yékè. Ah, wọ́n yẹn náà mi wáyà mọ̀ àpọ̀ mọ̀ àgbótọ̀ náà. Eh? Wọ́n náà yà mọ̀ àpọ̀ mọ̀ àgbótọ̀ náà hìn náà. When you know say vividly, I did not call you for back to apologize. Èmi ní gbẹ̀yìn platform mi. Wà láwòwò, wà sọ̀rọ̀ bọ́ àìrẹ̀kún. Wà sọ̀rọ̀ bọ́ àìrẹ̀kún. Nèmi náà wé gbé do dé kà ẹ̀mí àti wẹ̀ social media náà. Wà sọ̀rọ̀ bọ́ àìrẹ̀kún yẹ kó tọ́wọ́ mẹ́ náà. Wà sọ̀rọ̀ bọ́ àìrẹ̀kún. Please, I don't need it. Ìlànà rẹ̀ jẹ́ kárò rẹ̀ náà, okay, ní má kárò rẹ̀ o. Everybody, I believe everybody supposed to take it and leave me alone. Imagine saga me wa gwa lo dun me wa gwa lo social media na fia na mu gwa, but e can't sunu. No wish me wu o mu we wu. No wish me mi no mu se zo. No way I get now mo me no egwa gwa mo ni de saga na keva si me yo si me re o ma ni o wa me o hin mi ame. Iri ọkàn ahin náà wà ní. No way because you fool gbe, not to gbe me you fool me. Ọmọ ni ọ̀gá wé mi, ọ̀gá wá mẹ́, ọkàn yẹn mi àmẹ́, ọ̀gá yẹn, ìbá ni màmí àná láì gbọ́, ẹ̀wẹ́ yẹn kàrá náà láì gbèsè. Ọ̀nà ya kù ẹsẹ̀, ọ̀hún ẹ̀ra ògì ẹsẹ̀. Because once person say no need saga, e dey on you, mo na dey let them dey be. Because no know how they take dey. Àgbéyàlé Facebook àfikún yegbe, àmọ́ ẹni mi àmì ẹ̀rọ yegbe, àmọ́ ẹni go through one thing or the other. Mo na dey leave people for wetin they no want. When you man dey saga, then wa dey gbe a se saga gu me, a se saga gu me. Ọmọ àrẹ platform ọgọ ọrọ mi platform ọgẹ. Because where again now, man need there. Nobody wey dey fear saga. You tell me, I tell you, no. But not now. A man need there right now. Please, only daughter. Yes, you no get apologize in there where you ya gu me go na black, and I take the apology. You salobua. Or say na we avo isunu na saga wari obagi fo. Adegbe do asi egun me, ogo me ave phone, adegbe ti egun me again. Imani there, you shall buy ya, mi wa se mo boy eve kun. Mo na leave me. Mo na leave me. Wa me just hospital bed ke gun arena. Wa me there no dey got admission. Mo na leave me. La wo wo. Iye ra me no re mi ya imi wa. Wa la wo wo. E kia no bi na e kia no ma be ya un ya ya imi wa. Omo bo mo we pole kene ga mu wo wo. Omo no gbon ne ke ya imi wa. Mo na leave me. Mo na. Because on egi ma ve ho, egi ma. Anywhere I go where I want dey my day, mo na leave make I dey my day. I beg. The man need. He apologize in, apologize in. No really area, no ma really no hewe. That is it. Mo pa osa lo bua. Please, nobody should drag unnecessary saga to me. I man need there, please.